vie paradoxale. Joseph Dadoun explore la dualité, le jour, la nuit, les couleurs, le noir. Un noir profond, celui du goudron travaillé avec des outils d'ouvrier. Le noir, c'est un point de vue de la nuit. La nuit, on a le cosmos, on a notre Terre qui se retrouve dans le noir avec la lumière de la Lune. Et si vous remarquez bien dans ce noir, vous voyez la lumière s'accroche aux éléments. Donc c'est un élément poétique et c'est aussi un sentiment. C'est ce sentiment de simplicité, de grande humilité. Un noir qui renvoie à la terre, un goudron reflet de son passé, celui d'une ville ouvrière à la frontière avec Gaza, une ville en conflit, bombardée, une terre noire où pousse la vie. De là, je ne pouvais qu'avancer dans un espoir et me projeter dans un espoir. Et dans cet espoir, il y a ces fleurs. Et je continue à être naïf et penser qu'à travers mon art, peut-être les cultures pourront se rapprocher et que des deux côtés, les gens feront la paix. Une vision utopique assumée par l'artiste. Avec Sillon, Joseph Dadoun veut sillonner la vie et le collectif.